I gam kisia hi. I minam kisia hi. Kei a vak kawikawi pa ka hih manin ken mun tampi mu hi. Tua i itna innpi i valenda panin khuadak lecin i tate thah nading beng lei bekbek kimu hi. Tuma kum 20, 30 hun lai-a suangtung, singtung, mun khempeuh ah miphiu tawh, laitui tuamtuam tawh Jesu in Topa hi, Jesu in Topa hi cihte bekbek a kigelhna, Jesu bek cih bekbek a kigelhna, mualsang khempeuh ah singlamteh a kiphuhna Zogam, khua kici khempeuh, biakinn kici khempeuh, thungetna Pasian maipha zonga kahna tawh a kidimna Zogam. Tuni-in a pa a that om a, a ta a that om a, a zi ngawngtem tawh a at om a, khat le khat a kithat a kidawt lum om a, zan mahmah in ciau ah sum deih manin numei khat in i sanggampa hong sat lupsak hi. Ute naute, i itna masa koi ah om hiam? Thuhilhkikna lian 32 a neu 6 ah, a mite adingin Mosi a tamlawhna la kigelh hi. Tamlawhna la hi. A hai ngaihsutna nei lo mite aw, tua bangin Topa thuk ding na hi uh hiam? Amah pen note a hong piangsak, note hong bawlin a hong kipsak na pa uh hi lo ahi hiam? Mosi kah tamlawhna la hi. Bang hangin? Israelte thau uh hi. Zomite zong thau ta hi hang. Thuhilhkikna lian 31 a neu 20. Bang hang hiam cih leh na pu na pate uh tungah piak dingah ka ciam bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gamah amaute tunpih khinin amaute in ne-in khamin a thau khit ciangin pasian dangte bia-in kihei-in kei hong simmawhin ka thuciam siasak ding uh hi. Ute naute, Mosi bang hangin khasia a, Mosi in bang dia a mite tamlawh a, Mosi kap hiam? Pasian tua bangin thuk lawmlawm ding na hi uh hiam? Mosi in na sa hi. Bang hangin? Egypt saltanna gentheih mahmahna, mi sila gentheih nitha om lo, mi sila sat le vuak thuak a omna pana bawngnawi le khuaizu luanna gam tuna thausak kingkenga a cidamsak kingkeng Pasian a taisan mawk uh pen a taktakin a taisan zong hi nai lo hi. Pasian in mukhol lua ahih manin ah, Pasian in lamto nuam lua, bawngnawi le khuaizu nesak nuam lua, tua gam a tun ciangah a omzia ding Pasian in mukhol ahih manin tua hangin Mosi kapkhol hi. Kei la si ding hi ta, kei la hih munah si ding hi ta, a kammal nunungte. No va pai ding uh cin a, tua gamah bawngnawi le khuaizute ne a na thau ciang uh a i Pasian mangngilh a na om mawk ding uh. Sila pana hong lakhia i Pasian tua bangin leiba loh ding na hi uh hiam? Tua bangin thuk ding na hi uh hiam? Ama itna na thuk dan uh pen tua bangin sak mawk ding na hi uh hiam? Zomite, kei neu lai ciangciang tuma kum 50 kim pen Zomi bup a kizawng hi lel hi. Mihau kici Zangkong a teng mi 10 pha nai lo hun hi. Nai mahmah lai hi. I nam bup a a kizawng hi lel hi. Khanlawhna khat hong tungin Topa na thupha hong pia in ah, 48 khawng panin ah Satawm khanlawhna masa hong piangin ah, 70 le cih ciangin Doctor Pum Za Thangte, Doctor Hau Lian Kham Cizan khanlawhna hong piangin, 90 kum ciangin ah Pasian in ah tua a om Sia Kam Haute, Sia Mungte, kote a kipan Pasian na zep, Pasian mizat khangthak teng khangsakin i Zomi teng puh a, tu dongin Pasian mizat khangthak tampi zangin Pasian in hong sam hi. Pasian zon i kipat ciangin a ni a nai phial in ah Zomite dinmun Pasian in kilamdangsak hi. Halleluiah, halleluiah. Gatam nam he thata omte Pasian in thupha hong pia hi. Tuimang a crusade ka bawl a, gimlua ka hih manin ah vaimim le ga hong zonsak un ka cih leh nupi khat in ah, Sia aw, kimu nawn lo ding hi. 94 nong pai lai-in Tuimang khua ah vaimim le ga a bei nang thu ngen ni ci-a thu nong ngetpih hi in ah, tu-in ah Topa na thupha hong pia ta a, vaimim le ga huan amte an lim huan a kituat a, mi bang a kisam kei hi ta in ah, vai an, India an, Kawlgam an i duh zawkzawk a kinek hun hi in ah, tua banga zon ziau tawh vaimim le ga kimu zo lo ding hi. Kei khang bekbek a Pasian in Zogam a laptoh dan kigen thei lo hi. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, tua zah dong hong lamto i Topa Pasian pen Mosi in kahtam a lawh bangin tuni in ah i thuphate zangkhial hi hang. Thupha sang mah hang, gina mah hang, neihsa lamsa tampi Pasian in hong pia mah, ahi hangin i itna masa khahsuah hi hang. I itna masa khahsuah hi hang. I thungetnate khamangthang mat nading tawm ta hi. I tate gamdang a sang a kah zawh nading, tai inn i neih zawh nang, mawtaw i neih zawh nading, i tate mipil a suah nading, ei a ding bekbek ngenin nitum hang a, khamangthang mat nading a kap ngaungau mi tawm ta hi. Ute naute, a beisa hunin leitung nate a ding kuaman thu kingen lo hi. Ka gam hong khanglosak in Topa, Zogam na khanlawhsak kei leh ka nuntakna hong la zaw in cih kammal kei a kipan ka lawmte tampi in ka zang uh a, tam veipi tua tawh kikap hi. Ka gam uh na khanlawhsak kei ding leh hong sisak zaw in. Ute naute, nidangin i thungetna pen i gam khanlawh nading hi. Mi khempeuh Jesu khephung a tun nading hi. Tu-in leitung nate ading bekbekin thu ngen mawk hi lo hiam? I itna masa Topa in hong kal hi. Halleluiah. Efesa pawlpite aw, no pen hoih mahmah uh teh. A paikhial gawp Jesu a langpan Nicholas pawlte na nialnate hoih mahmah hi. Biakna zong hahkat mahmah uh teh. Pasian in phat hi. Ahi hangin na kisapna khat uh om a, tua pen biakna hat, pawlpi thahat, cidam, Pasian deih lohte zong no zong deih lo, hoih mah. Ahi hangin nong itna masa zah un ah hong it nawn kei uh teh ci mawk hi. Na vek un lawki suak mang uh teh, khial uh teh ci lo hi. Kong pahtakna om, hoih. Pasian deih lohte no zong deih kei uh teh. Pawlpi gina uh teh, lian uh teh, cidam uh teh, hoih mah. Ahi hang na kisap uh pen a masa nong itna bangun nong it kei uh hi. Tua itna a man kik dingin Topa in thupha hong pia tek ta hen. Mi khat hauhsak ding Topa patau lo hi. Mi khat liatsak ding Topa patau lo hi. Ahi hangin tuate ne-in na thau khit ciangun Pasian mangngilh kha ding. Tua sangin i lungsim picing zaw leh company lianpipi a nei, thuman taka sum zong a hauh cih taka a hau, millionaire, billionaire Zomi tampi om ding hi hang. Million ciang zong a pua zo pha nawn lo Zomite i hi hi. Mawtaw khat ciang, tainn khat ciang tawh a kisa thei, ut ut a a pau, sia la zahtak lo, makai la zahtak lo, nu le pa la zahtak lo, kei sa uzaw cih peuhmah kuaman omsak nawn lo. Ek kha zena dawng ek ek. Ut bangbanga laigelh, ut bangbanga kampau minamte i hih manin tua ban khang nawn lo bek tham loin ah, i kihei mengmeng kei leh tua sa a nuam lo zaw satna ngah lai ding hi hang. I sanggamte thah ding takpi zang lo lai-ah a guak tanga kikaite khat in ah hong khak in ah ka en kha a, thu dang ka gen kei hi. Topa, kei mawhna a hiam ka ci hi. Ute naute, i minam in Kawlgamah, India ah, i omna na ah ciangduai-a satna ngah hi hang. Ciangduai-a satna ngah hi hang. Tuni-a nungtate in amau mawhna a thuak hi lo hi. Pilat mai-ah tua Jesu na thah mana thuak ding gimna a om leh ko le ka suan ka khakte in thuak hen, ci a, Jesu nial a, a pu a pate uh kiciamna pen kum 1000 bang a cin khit ciangin ah Hitler khut sungah Israel-te, Jew-te in ah nasia takin thuak uh a, a tangguak un kikoih hi. Poland ah va pai in ah amaute kithahna mun va en ngiatin hoihtakin a thu va kankaih manin ka khasiat suak mahmah hi. A puan khempeuh uh a kisuahkhiatsak khit teh haltum ding a kihalna munte ka va en kha hi. A puan khempeuh uh kisuahsak. Lai ka simkhakna khat bangah nupi khat in ah tua a that ding Germany galkapte kiangah a tano hoih lua mahmah nih a neu laite paipih in ah, hih zah a a it uh a i naupangte nangawn a it thei lo, nang bang mi na hiam? Pasian in no tungah hong thuk ding hi, ci hi, ci-in tua a cihna pa i laigelh kigelh hi. Ute naute, tuni a khialhna, tuni a kithuak hi lo mawk in ah, minam bup samsiatna, minam bup tawsatna i cihte pen tuma kum 1000 lai-a tua Jesu that le lo, that le lo, ama hanga thuak ding om le ko le ka suan ka khak in thuak hen, phamawh kei a kicite, amau khangte a mawh kha het lo, naupang hoih kingkeng, ngaihbang, nungak tangval tampi tak a puan uh kisuahsak in ah kihaltum hi. Ute naute, tuate ka muh khakin, Topa, kei mawhna ahi kha hiam ka ci hi. Pasian nasemte in i thunget ding pen ngen kha nawn lo. A mangthang kha i mat nading thu ngen kha nawn lo. I innsung senpi nading, i pawlpi mi a sa liat zawk nang, i biakinn a aircon vot hiauhiau a i kikhop theih nading kidemna bekbek, kidemna bekbek. Zomi bup, amau a sa a hoih zaw biakinn i lam zawh mateng, kha mangthang a tamzaw i mat zawh mateng lamah kidem kha lo hi hang. Leitung nate ah ei kidem kha hi hang. Ute naute, i gam in, i minam in samsiatna ngah hi, tawsatna ngah hi hang. Isaiah 28 a neu 1. Israel kumpi gam in siatna a thuak ding hi ta hi. Israel-te kisamsia hi. Zu a kham, a gam makaite lu tungah a om paak tawh a kibawl kumpi lukhu bangin a minthanna maimang ta hi. A lu tungah paknamtui kinuh napi-in zukhamin tukmang khin uh hi. Zomi gam makaite in ah Pasian i phawk hiam? Zu peuh i nene kha hiam? Numei khawng tawh i omkhawm hi thiat lel kha hiam? Israel-te bang dia Pasian in tawsat? A kumpi nasemte uh, a minam makaite uh, a uliante in zu kham ahih manin Israel gam in siatna ngah ding hi ta hi, Pasian in ci mawk hi. Tua bek hi lo hi. Isaiah a lian 28 a neu 7. Hih mite zong lenggah zu tawh hoi-in, tapidaw vive, piangthak vive, Lenggahzu tawh hoihin siampite le kamsangte nangawn zukhamin hoi uh hi. Kamsangte in zukham lua ahih manin Pasian muhsak mangmuhnate thei thei lo uh a, siampite in zukham lua uh ahih manin a thukhen dingte uh khen thei lo uh hi. Ute naute, Israelte bang hangin saltang? Bang dia Hitler in tua zahtaka that? Tan guk bang kithat hi ci-in a kiciamteh hi. Tan guk kicih mawk pen ei Zomi pen tan khat a pha zo nai lo hi mah hi hang. Tawm kithat lo hi, ute naute. Bang hangin? A minam makaiten zukham. Bang hangin? A Pasian nasemten zukham. Pasian in hih minamte susia ding hi ing ci hi. Bang dia tua zahtaka mulkimhuai amau a suan a khakten thuak? Khanghamte kidong pan hi. Makaite kidong pan hi. I gamtatna tu-in i taten thuak ahi kha hiam? Kisitphat kul hi. Kawlah Sandita an saipite nah pawlpi khatte kumcin delegate ah a siate uh kum khat sung a nek uh zuman a piak zawh lohte sikna lai delegate a pia uh hi. Khristiante tua zan kisia ta hiang. Pasian nasemte tua zan kisia ta hiang. A gam makaiten zukham uh hi. Tua ahih manin a gam uh kisia ding hi ci ngiat hi. Biakna makai bek hi lo, minam makaiten Pasian zahtak ding, siangtho ding. Israelte a minam makaite uh siangtho lo ahih manin mi khutah koih ding, san ngah ding. Tua bek hi kei ci. A mi tangpi un zukhamin hoi, lenggah zukhamin hoi uh hi. A mi tangpi pawlpi mite bek hi lo, kamsangte, siampite, biakna nasemte nangawn zukham uh hi. I gamah zu a kinek dan a kigen thei lo hi. Gunga lam khua khat te bangin crusade bawl ding hong cial in ah, ka pai teitei ding a deih manun hong bangci gen hiam cih leh, Sia aw, ko khua hong pai hamtang in, niangtui a kizat loh sawl lo ta hi. Sihna nopna mopih molak nam takteh a zulak ngiat pen cikhum bawngnawi kitawi nawn lo in ah bia kitawi. Tua pen danbelpi khat ah sungkhia. Nidang lai zu hawm banga, niangtui hawm banga a kihawm hi ta. Niangtui a kizat lohna khua bang om ta hi. Ute naute, i gam kisia a, i pu i pate lawki ahih lai bangin kinungta kik ta hi. Pasian nasem zune tampi om hi. Pastor, Reverend zune tampi om hi. Ute naute, a nasemte tungah i Pasian hi. A mipite tungah i Pasian khasia hi. Tua manin i omna na ah san ngah hi hang. Tai ngah hi hang. Tua ahih manin ah a khasia Pasian a lung a dam nading, tawsatna i thuak nawn loh nading, Isaiah 28 a neu 11, a mantakin note in ka thugen na ngaih kei uh leh Topa in a pau na theih loh uh gamdang mite note tungah thu hong hilhsak ding hi. Ute naute, mite ukcipna, a nuam het lo a kigakpia nuntakna, nopnehna, zawhthawhnate, ka thu na man kei uh leh, nong zahtak kei uh leh, na itna masa na khahsuah uh leh, a pau na theih loh uh no pau tawh kibang lote thu hong hilh ding hi ci mawk hi. Ute naute, tuni-in ah sak le khangah i tuahkhak thute hangin dah mahmah hi hang. Thu ngen ni. Pasian maipha zong kik ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa mai-ah a kap niloh ding mi kisam hi. Jerusalem kongpi a kisak theihpih uh, a geihpih uh, mei-in kang kisusia, kulhpite kisusia, biakinnte kisia. Hihte ka zak ciangin ni tampi sung vanglian Pasian mai-ah antangin thu ngenin ka kap niloh hi. Nehemiah ni tampi tak kap hi. Halleluiah. Halleluiah. Pa aw, ka pu ka pa uh a te a kipan ko khangah na mai-ah khial lua ung. Nehemiah te kah hong kipan hi. Thunget hong kipan hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, mi khat bek kahna ahi hangin Pasian in dawng hi. Halleluiah. Halleluiah. A pawl a gual ding Pasian in guan in ah Jerusalem kongpi bawlphat, kulhpi cianphat hong kipan uh hi. Kulh nei lo cih mawk pen galte a utut in ah hong lut in ah hong that in hong susia ding cihna hi. Jerusalem kulh kisia hi. Kulh cian kik nadingin a baihlam in ah kiciang zo lo hi. Kiciang zo lo hi. Pasian siampi, Pasian mizat Ezra, Pasian nasem mahmah siampipa, tulai a ding pastorte, father-te, Pasian mizatte le leitung nainganzi a siam mahmah Nehemiah, tua tegel hong kipawl uh hi. Sepzia bel kibang lo hi. Nehemiah in bel a tate uh Israel-te pau in pau thei nawn lo in ah, namdang zi ngen nei uh ahih manin, a zite uh pau danin na pau, Asdod pau khawng na zang ahih manin ah, tua bangte a humsam ahih manin ah, ka pei gawp hi ci. Naingan zi tama pa bel tawm cian zaw deuh hi. Ahi ding mah zong hi. A minam vei lua hi. Biakna batazi makaipa Ezra bel guah lakah dingin thukhamte simin a mite thu hilhin kap hi, thu ngen hi. A mipi khempeuh zong guah lakah kap uh hi. Ute naute, Nehemiah veiluatna kahna tungtawnin Israel gam sung khanlawhnapi khat Topan piangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Midangte in Jesu sangin leitung nate a it zawk laitakin Peter zu bangin, Peter bangin midangte it sangin Jesu a it zaw, tuni a kikhawmte, online pana a ngaite khat peuhpeuh i minam vei-a kam ngeungeu an tangtang khat Pasian lungtuak khat om peuh leng i kulh ciang kik thei ding hi hang. Halleluiah. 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 Ute naute, kulh cian hong kipan uh hi. Pasian mai-ah kap uh hi. A baih lamin kulh kiciang kik zo lo hi. Bang hong sem? Pasian mai-ah a mawhna uh pulak hi. Israel-te namdang tawh kiteng lo ding, nam siangtho sitset a om ding kim lai, namdangte tawh kiten manun Pasian in dan pia hi. A mawhna bulpi uh mu uh hi. Pasian maipha muh nangin amau bang sem? A it mahmah a zite uh ma uh hi. Ezra lian 10 a neu 44. Hih mite khempeuh in gamdang numeite tenpih uh a, amaute in a zite uh, a tate uh tawh a makhawm uh hi. A baih dih lo hi. Tate ki-it mahmah hi. Zi ki-it mahmah hi. Ezra in thukham laibu hong sim. Israel-te siangtho tak a om ding, namdang tawh kigawm lo a om ding zia uh Pasian deihna hong kisim ciangin ngaihsun uh hi. Aw, khial a ngei ci hong phawk uh hi. Tua bek tawh kingah lo hi. A ngaih mahmah uh, a lungtang a sun valval, a nohnoh a nga tawi a it mahmah uh a tate uh le a zite uh ma uh hi. A baihlam tawh kulh kiciang zo lo hi. Lungtang hong do vanvan, i nuntakna zah a ngaihsun a thupi i sakte sang Jesu thupi i sak zawk phot ding kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. A gamdang zite tangial uh, a tate tangial uh hong paihkhiat ngam ciangun bel Topan kongpite bawlsak kik a, a kulhte uh ciansak kik a. Halleluiah. Halleluiah. Biakinnte bawl kik uh a, foundation bawl in ah biakinn lam kik ding hong kipat ciangun biakinn lui a mu papite a lung zuangin kap a, khangthakte lungdam luai-in awng a, tua otna pen a gamlapi dongah kisa hi ci hi. Halleluiah. I it mahmah, i zongsat mahmah i zu, i zongsat mahmah i bia, i zongsat mahmah number 4 khamtheih guihtheihte, nuam i sak, i zongsat, i khiat zawh loh nu le pa thangtatnate khempeuh tuni-in na gamdang zi, mi haza den kei, Pasian nasem khat le khat nangawn kihaza, praise and worship bawlkhawm nangawn khat le khat kihaza, na lungsim kawi, na lungsim hoih lo khempeuh na mak ngam leh, tuate na mimal kulh, na innkuan kulh, na pawlpi kulh, i minam kulh ciangpha zo pan ding hi hang. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah tuni hong kikhawm Pasian tanu tapate tha la-in ah thu ngen ding hi hang. Khensatna lianpi bawl ding hi hang. Midangte in leitung nasem dingin taimang uh hi. Ute naute, David, Uriah zi tawh mawh hi. A mawh lam thei peuhmah hi. Pau loin om mawk hi. A tangthu na theihsa uh ahih manin a vekin gen lo ding hi. A mawh lam thei gige, Topa hong ciah ing ci lo ahih manin a kumpi inn pan kihawlkhia hi. A tate kihta in tai. Gentheihna nasia takin thuak, a tawsa cih takin kisat hi. A tawptawpah hong kap kik thei hi. Khial ing hong ci kik thei hi. Nidanga zahtakna a ngah, vang a nei mahmah, a paina na salam kipia a zahtakna ngahpa pen a kahkahna in a lutang na luai in ah, a lu dial tawh gakin Olive mual kahtohna ah kahto dingin hong pai tak ciangin Simei a kici khebai liangliang khatin leiphil lai-in ah na deng mawk hi. Paimang in, Saul innkuan na thah, Pasian nang tungah hong tuk hi. Ulian mahmah galkap mangte khawngin salam a piak kei pa pen mi vakvai khatin zong leiphil tawh deng ngam hi. Tua zah dong tawsatna ngah hi. I kiphatsak khak leh tuni-a na neihsa lamsa cihte khawng bei nuam le baihlam lua bangmah mah kei, ni khat nai khat thu a a bei thei hi. Kisak theihpih tham kei. Zomite hauhna cih lel khawng thu mahmah hi nai lo hi. Zingteh mizawng a suak ziau thei dinmun hi lai lel hi. Zahtakna a ngah mahmah pa tawsat ngah a, mi vakvai khat nangawn hi leiphil teh ngam dinmun a kikoih hi. Piangthak Pasian tanu tapa Zomite hong kitawsat ta hi. Topa hong ciah ing i cih pak kei leh tua zah a na zawsatna hong pai thei lai ding hi. David in a khial lam thei hi. Mi zi a suh lam thei hi. Biakinn a pai-in Topa kei khial kha ci lo mawk hi. Kamsang Nathan in khialte a va cih tektek teh khial ing ci pan mawk hi. Pasian nasem khat, Pasian mizat khat in na mai-ah thu gen a, hong tai ni hi, ngakngak daih in, ciangduai nasiatakin thuak kha ding hi teh. Kuaman thu a gen ma-in nang le nang in Topa kei khial kha ci-in na khialhna na thei vele, na hoih lohna na thei vele, nidang zah a Pasian na it zawh nawn lohna nang na thei vele, tua na theih mawhna khialhna pen pulak in, sat tawm ding hi, satna tawm ding hi, haksatna tawm ding hi, ze-etna hong bei baih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi khempeuh a kisat hi lo hi. David in gen hak luaih manin kisat hi. Peter le a lawmte mi man dinga nga mat bangin mi mante kong suaksak ding a kici kim lai, nga va beng kik mawk uh hi. Nungtolh pha mahmah uh hi. Tuate kiang Jesu va pai hi. Jesu cih a man tak ciangunah nga nak tam mat lua mahmah uh ahih manin tua lawhcinna le tua awnem tawh Peter zu a nga teng bang nusia liangin Jesu kiangah tai hi. Sat khat zong ngah lo hi. Gimna khat zong thuak lo hi. Maizumna khat zong thuak lo hi. Aw, kei a nungtolh pipi, hih zah thupha sang dinga kilawm lopi, ngasa limci 153 tak Topa nang kei hong mansak mawng maw? A lawhcinna le amah kitansa lo. Aw Topa, kei kikhop zong man nawn lo, sawma khat zong man nawn lo, biakpiakna zong man nawn lo, kuamah zong it zo ngap lopi, lungsim kawi ka tatkhialhna zong tua zahpi a om, nang hih zah thupha hong pia maw ci-in tuni-a na san thuphate tawh Jesu khephung na zuat le bel tawsat kul lo hi. A kisat den kei hi sam lo hi. Ahi hangin piangthak khial, Topa khial ing a ci nuam lo a ngakngakte David kitawsat hi. A nungtolhna munah Jesu awnem a zak ciangin, ahih kei leh nungtolh pipi a thupha tampi a san ciangin lungdam sing Topa ci-a Jesu kiang a zuanpa pen a dangte hong it sang kei nong it zaw hiam cih kidong hi. Halleluiah. Topa kong itna na thei hi a cih ciangin ka tuute na vak in, a nungtolhpa tungah a lianzaw tavuan ki-ap hi. Halleluiah. Zomite lamkhial kha mah ni, paikhial kha mah ni, nungtolh kha mah ni, i Topa taisan kha thei mah ni. Ahi hangin Peter zu bangin tuni-in ah Topa ka hih cih pipi uh zong nang hong it veve mate ci-in i Topa khephung na zuat kik leh nidanga na lawhcinna sang a lianzaw lawhcinna Jesu in hong pia ding hi. Ute naute, i gam nakpi takin ah kisia hi. I gam nakpi takin kisia hi. Mual tungah ka om tu-in ah kum khat pha a, khuata vive ahi hangin zatui kisunkhial a si khangno 10 val ka om sungin ah om ta hi. Nambat 4 a kisut uh pen zatui dingin mipilte in ah a bawlsa ahih manin ah nambat 4 kisunte si hak zaw lai hi. Set in limtaka a huan ahih manin i gamah beng a nai kisiak, a tui suk, zatui phim tawh huk kisun pah mawk uh ahih manin ah khangnote si hi. Ute naute, ka tanaute hi. Ko zong si gal ung. Tapa khat a neihsun zatui kisun khialin si hi. A nu a pate koi panin hong ciah? Beng lei khawhna pan hong ciah hi. I tapa that kha mawk hang cih pen tu dong thei nai lo hi. I gam kisia hi. Tua sang kisia zaw lai ding. Tua dana i pai leh. Tua ahih man ute naute, pastorte kingaihsun ni. Biakna makaite kingaihsun ni. Nidanga Jesu i it zahin i it lai hiam? Jesu i it hiam? Pasian tanu tapate, tuni-a na mai uh a thugen langdo khup sangin khami zaw thamthamin na om thei hi. Pasian muhna ah kei sangin a thupi zaw thamtham na hi thei hi. Ko Pasian nasemten tua thei lo hi uh. Pastorte, zuma semte khawng, sazian sit khawng hahkat mahmah uh hi. A nuai-a nasemte na sumzatna report hong pia mengmeng in khawng ci hi. Tai gaihgaih hi, hak gaihgaih hi. Pasian in Samuel kiangah David sathau a kinilh ding lai-in Pasian in mihingte muh bangin mu lo a, Pasian in lungsim tawng bek en hi ci hi. Tuni-in ah biakna makaite, pastorte, evangelistte, i nuai-a te, i tai gaihgaihte pen Pasian muhna ei sangin a lianzaw tham na hi thei hi. Ka khut nuai hi ta cia i tai mawkmawk hangin Pasian in nang sa lianzaw tham khat tai vete aw hong cih mel kithei lo hi. Amah le Pasian a kizopna pen ei a sang na thuk zaw tham thei hi. A khami pen teng hi lo hi a, Pasian mai zong kik ni. I gam ah hih zah taka siatna hong tunna Pasian nasemte hang ahih mel zong kithei lo hi. Biakinn tampi hong kihalsak hi, na mahmah hi, pammaih mahmah hi. Ahi zongin ka lungsimah hong kilo khat pen tua biakinn lamna ah i zat sum le pai khempeuh tawh mission kisem zaw henla, mite sungah Pasian tenna biakinn a kilam hi zaw leh, ahih kei leh mailamah i tua cih ding Topa in hong deihta ahi tam, a kihaltum thei lo biakinnte i lam ding kisam hi. Biakinn hoih kidem lua, a sung vanzat kidem lua, aircon vot hiauhiau ah kikhop peuh ut ta, haksatna thuak nuam om lo ih manin. Biakinn adingin i sum neih khempeuh bei. Sang phuan tek, ei tate sang kahsak ciat i pawlpi tekah i sumte a pualam pusuak zo nawn lo, mission ading kicing zo mahmah lo. Tua manin i biakinnte hong kihalsak hi kha thei ding hi. Na i sak pen ding mah hong kibawl hi kha ding hi. Israel-te in lamkhial lua mahmah uh ahih manin ah a kisak theihpih uh biakinnpi, okhe khat tungah okhe khat, suang khat tungah suang khat, kiciang lo dongah a kisiat hun tung ding Jesu in ci hi. Ute naute, Jerusalem biakinnpi kisusia takpi a tuni dong kilamkik zo nawn lo hi. Pasian in a mite a tai vanglakteh, a mite a hilh vanglakteh, na a sak penpen ding mah uh tawh tai hi. Thupi i sak penpen i biakinn hi, inn khempeuh lakah. Ute naute, Khristiante kipuahphat nading Pasian in deih hi kha ding hi. Ngaihsun pah ding hiang. I biakinn lamzia khel ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn khat pen bangzah takah a hoih hang, a siat tum dong kum 100 kimang, 200 kimang ahi hang, a siat tum dong biakinn khat bek mah hi denden hi. Khang lo hi, pua thei lo hi. Mihing sungah biakinn na lam le bel, tua biakinn in a dang biakinn khat na lam a, Khrist biakinn tampi khang hi. Mit tawh kimu biakinn bangzah takin a hoih hangin biakinn khat hi den hi. Mihing sunga kilam biakinn pen biakinn khat bek hi ngei lo hi. Biakinn khat pan biakinn tampi khang hi. Ute naute, thu ngen ni. Pasian maipha zong ni. Tuni a Topa zat nop nang hi thei hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Kha sungah a lianzaw a neuzaw ci om lo hi. Nang thungetna Topa in thupi sim hi.